E nou pe invit tou dimoun ki ena anvi kone vremem ki sanzman bizin ena dan sa pei la, dan ki manier pou fer li, konbien li pou koute, e ki bann priyorite, e dan konbien letan osi pou amenn sa sanzman la pou sa nouvo Ile Maurice la. Nou pe prezant sa le 19 mars. E mo bizin dir ki nou prepar 80 mezir extreman inportan pou amenn sa sanzman ki bizin dan lepei la. Sa 80 mezir ki nou pe propoze la, li baze lor senk priyorite. E sa senk priyorite la, nou fini met li lor Facebook pou tou dimoun kone. Se premierman, kouma Reform Party pou met enn lord dan seki nou apel sa dezord ki ena dan pei la. Alor, premie, se met enn lord dan dezord la, e tou nou bann mezir ki akonpagn sa priyorite la pou et prezante. Dezieman, aret sistem dominer. E nou ena tou enn seri de mezir pou aret sistem dominer dan nou pei. Trwazieman, se donn sakenn so sans. Kouma nou pou fer e ki bann mezir ki nou pe prezante pou donn tou Morisien zot sans egal. Katriem, ki extreman inportan pou Reform Party, se kouma nou asir lavenir zenes. Ena boukou de propozision ki nou fini fer dan nou dernie meeting a Mahebourg, dan nou lasanble de delege lane dernier, kot nou explik zenes kouma pou fer pou li gagn lakaz, kouma pou fer pou li gagn travay, bann job center e tou sa. Me la, nou pral prezant tou bann mezir pli inportan pou asir lavenir zenes e ki zenes pa kit nou pei ale pou al travay deor, parski bizin zot pou lavenir pei. Sinkieman, petet le pli inportan, se kouma amenn larises e laprosperite pou tou le Morisien. Sa, se nou sinkiem priyorite, e nou ena plizier mezir ki nou pe prezante, bann mezir extraordiner, mo kapav dir ou, ki pou revolisioniz partou e ki pou sanz vremem fason bann zafer fer dan pei, pou amenn boukou plis de rises e de prosperite pou tou le Morisien. Se senk priyorite: met lord dan dezord la, aret sistem dominer, donn sakenn so sans, asir lavenir zenes e amenn larises, lazwa, laprosperite pou tou le Morisien. Sa senk priyorite la, nou ena 80 mezir ki nou pou prezante le dimans 19 mars a 10 er a Royal Gardens, Beau Bassin. Kifer Royal Gardens? Parski 6 an de sela, se laba mem kot Reform Party ti koumanse, se laba mem kot Reform Party ti ne. E nou travay, mwa personelman, mo travay lor plizier sa bann mezir la depi ki mo'nn kit gouvernman an 2017. Savedir ena zafer ki nou travay depi plis de 6 an e nou bien etidie, nou bien gete, e se la kot nou pe vinn avek 80 mezir priyoriter pou lepei. Me osi, nou gagn tou bann manm di Reform Party ki travay pandan, mo bizin dir, dezane pou nou ariv lor sa propozision la, e osi nou al alekout di pep, kouma mo pe dir, depi septam lane dernier ziska sa fevriye sa lane la, nou pe koz 5 mwa kot nou zwenn dimoun, nou koze, nou diskite dan tou bann group ki nou met an plas e dan bann striktir ki nou met an plas dan tou le vil, anfin, dan le vil, dan le plizier parti de vil, me osi dan plizier vilaz a Moris. Alor, sa, sete la premie parti de la konferans de pres pou explik lor ki Reform Party pe fer e ki nou propoze pou amenn sa nouvo Lil Moris la. Nou demann osi tou Morisien ki ena anvi sanz sistem la, vini sa zour la. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.